Mirando ku mi ta minister di Desaroyo Sostenibel, nos a bisa e palabra mas adekuá ta sostenibilidat, Sustainable Education Symposium, unda skolnan lo partisipá den e tema ku tin di haber ku sostenibilidat. Aña pasá, promé biaha ku ku m'a organis'é komo minister, nos a skohe e tema di remedinan di tera i ku tabata un éksito rotundo e interes ku tabata tin den nos komunidat pa remedi di tera. I e biaha aki nos a skohe e tema di community garden, hòfi di bario. Mi tabata m'a bishitá New York i a bin den mi memoria e eksperiencianan ku tin den diferente pais den Karibe, entre otro Cuba tambe, unda ku ta hasi uso di espasionan públiko ku no ta wòrdu usá pa planta, pa plantashon. Anto e bario ta planta einan, si esnan ku konosé por ehèmpel New York sa di e community garden, anto ku ta di probecho pa e bario, pasobra bo tin un área bèrdè, un área ku ta produsí fruta i ku ta wòrdu manehá pa e komunidat. I e idea e ora ei di e hòfi di bario, nos lo kier tambe akinan mirando ku tin un interes grandi awor aki pa plantashon. I e ta na su lugar ku nos ta stimulá esaki bou di nos muchanan, bou di nos hóbennan, e amor pa agrikultura i tambe pa aki na Aruba nos tin diferente espasionan ku nos lo por konvertí den un hòfi di bario. Anto e tabata bunita pa wak kon a tradusí sin ku nan tabata sa di e tema aki di hòfi di bario ku e palabra hòfi. I p'esei e ta asina apropiá ku otro siman djaranson, kuater di sèptèmber, nos ta invitá un i tur pa e presentashon di e buki aki, e Beibel di Prenchi tokante e Hòfi di Eden, e Hòfi di Adan i Eva, denter di e simposio Hòfi di Bario ku ta bai tuma lugar na Kas di Kultura. Banda di mi persona ku lo hasi e presentashon i e traduktornan, lo tin otro oradornan speshalista den e tema di hòfi di bario i unda ku for di shetor di anochi, e programa ta e kumsa eksaktamente shetor te nuebe ora i mei di anochi.